Herkese merhaba. Bilgisayarınıza taktığınız harici diski bilgisayarınızın görmemesi durumunda yapacağınız işlemlerden bahsedeceğim. Şu an benim harici diskim bilgisayara takılı 1 TB'lık. Hatta sökeyim, tekrardan takayım. Bilmiyorum arka planda ses geliyor mu? Ses geliyor. Cihazı taktığınızda bakın ses geliyor. Hatta altta şöyle bir gösteriyor da. Bakın. Hareket ve yazıcıları aç diyeceğiz. Bakın burada da görünüyor. Şurada bilgisayarımın altında görünmüyor. Ben bunu Mac'in işletim sistemini aynı şekilde klonlamak için kullanmıştım diski. Mac'in işletim sistemi dosya türüne çevirdiği için diski görmüyor. Hani bir Mac bilgisayar işletim sistemini aynı bu olduğu gibi yedek almıştım bu diskin içine. 1 TB'lık diskine. Bilgisayar yönetimi altında görüyor fakat burada görmüyor. Yapmanız gereken şey öncelikle başlat menüsüne gelip buraya bilgisayar yönetimi yazacaksınız veya disk yönetimi de yazabilirsiniz orada. Ama ben bilgisayar yönetimi yazacağım. Yönetici olarak çalıştırın bunu. Bilgisayar yönetimi kısmına tıklayıp karşınıza şöyle bir sayfa çıkacak. Buradan disk yönetimini seçip normalde burada çıkmayan diskinizi bakın burada bölümler halinde görüyorsunuz. İşletim sistemi olarak yapılandırılmış. Bu diski komple biçimlendireceğiz. Dinamik diske dönüştür diyeceğim. Tamam diyorum. Dönüştür. Bir hata var. Tekrardan deneyelim. Disk 1 seçelim. Tıklayacağız. Bu işlem çalışmadı. Bir de şunu deneyelim. Birim sil diyelim. Burada birim sil dedikten sonra tekrar deneyelim. Yeni basit birim ileri. Aynı olduğu gibi bırakıyoruz. Sürücü harfi D olsun. Bunun ismi de PDD02 olsun. Son diyoruz. Sil yaptık ve tekrardan yeni basit birim dedik. Gördüğünüz gibi şu an çalıştı. Dinamik diske dönüştürme işe yaramadı. Şu an bakın 1 TB'lık diskinizi kullanabilirsiniz. Şu kısım kurtarma kısmı, burayı biçimlendiremiyorsunuz. Zaten burada da görünüyor. Şu disk 1'e ait olan kısım. Şu an disk buraya geldi. Yapmanız gereken işlemi gördünüz. Bilgisayar yönetimi, disk yönetimi altında diski sileceksiniz öncelikle. Komple birimi sil. Daha sonra tekrardan videodaki işlemleri uygulayacaksınız. Bir de şu yöntem var. Bunu da çözemezseniz eğer bu şekilde bakın şurada bir 200 MB'lık bir alan kaldı. Burada 931.32 GB'lık 931.32 GB'lık bir alan NTFS'e döndü. Burada bu alanı istemiyorsunuz. Şunları da çözebilirsiniz. Önce komut satırını açacaksınız. Bir yöntem daha var. Bu bilgisayar yönetimi altındaki çözüm yoluydu. İkinci çözüm yolu da şu. En çözüm yolu bu. Ben genelde bunu tercih ediyorum çözmek için. Komut satırını yönetici olarak açmanız gerekiyor tabi. Ben burada direkt açtım da yönetici olarak çalıştırmanız. Yine düzgün açtım. CMD yazın bu ekrana. Sağ tıklayın, yönetici olarak çalıştır deyin. Bu USB diskleri görmeme durumlarında da işe yarıyor, onu da söyleyeyim. Komut sistemi bu şekilde karşınıza çıktı, yönetici olarak açtınız. Burada disk yönetimi ile çözemezseniz kullanabilirsiniz veya bu yöntem daha düzgün çalışıyor. Bunu sürekli kullanabilirsiniz hatta. Bu alana gireceksiniz. Disk part yazacaksınız. Disk part yazdıktan sonra list yazacaksınız. Burada diskleriniz çıkacak. Bakın 2 tane disk var benim şu an cihazımda. Bir tanesi normal bilgisayarın işletim sisteminin kurulu olduğu disk, birinci disk. Çünkü bilgisayarımda bir tane 250 GB'lık, burada 238 GB göstermiş. Çünkü bazı çalışma için alanlar lazım. 250 GB'lık SSD var. Bir de ikinci harici olarak taktığım disk var. O da 1 TB'lık.
931 GB olarak göstermiş. Buradaki diğer kalan 69 GB'lık kısım, hatta normalde 1 TB 1028 GB'tır. Ama orada çalışması prensibinden dolayı bazı alanlar kullanılamıyor. 931 GB'lık kısmında biz temizleme işlemi yapacağız. Yani 1 TB'lık diskimizi sıfırlayacaktık. Onu görmüyoruz. Şu an görüyor. Şu an bir sorun yok çünkü bilgisayar yönetimin altından düzelttik. Bu yöntem dediğim gibi hem USB hem harici disklerde işe yarıyor. Burada biçimlendireceğimiz diski doğru seçmemiz çok önemli. Yanlış bir şey seçmeyin burada. Disk 1 seçilecek. Çünkü bizim disk 1'imizde sorun var. Select, yani seç demek. Disk 1 veya hangi disk istiyorsanız onun numarasını yazacaksınız. Kaçıncı diskse. Ben de disk 1 olduğu için disk 1 yazıyorum. Bakın birinci diskiniz seçildi diyor. Disk boşluk 1. Daha sonra ne yapıyoruz? Clean diyoruz. Clean dedikten sonra komple biçimlendirdi. Şu an artık şeyde de yok arkadaşlar bu disk. Görünürde de yok. İsterseniz bilgisayar açayım bu bilgisayara. Bakın. Bakın burada da gitti. Buraya tekrardan nasıl getireceğiz o da var. Tekrardan bilgisayar yönetimi altından getireceğiz. Hatta aygıt yöneticisine girin. Bunu görebilirsiniz aygıt yöneticisine girip. Şöyle size aygıt yöneticisine sokayım. Aygıt yöneticisi. Burada diskinizi göreceksinizdir. Diskinize bakmak isterseniz buradan görebilirsiniz. Depolama denetleyiciler altında veya disk sürücüleri altında bakın. Bu benim kullandığım Dell laptopumun içindeki SSD Toshiba 256 GB'lık. Burada da harici olarak Seagate'in diski takılı şu an bende. Kullandığım 1 TB'lık disk Seagate. Burada her zaman yapacağımız gibi yine bu arama kısmında bilgisayar yönetimini açacağız. Zaten bende bilgisayar yönetimi açıktı. Kapatayım, tekrardan açayım. Görün orayı da. Zaten otomatik oradaki şey gelecek. Gördüğünüz gibi burada herhangi bir disk yok. Disk yönetimine tekrardan geliyorum. Bakın burada disk yönetimi altında açar açmaz bu karşımıza çıktı. Bu çıkmasa ne olur? Diyelim buna iptal ediniz. Burada diski başlat diyeceksiniz. Diski başlat deyince yine aynı ekran çıktı. Burada GPD'yi seçiyoruz. Daha güncel olan versiyon. Yani burada önerdiğim benim size Windows size ne öneriyorsa ben de size aynen onu öneriyorum. Mantıksal disk yönetimi yöneticisinin erişebilmesi için diski yeniden başlatmanız gerekiyor diyor. GPT bölüm stili önceki Windows sürümlerini tarafından tanınmaz diyor. GPT'nin bir dezavantajı yeni bir sistem olduğu için eski Windows sürümlerinde takarsanız tanınmaz. Yani Windows işletim sisteminin eski ise falan ya da Windows sürümlü Windows 10 kullanıyorsunuz, en eski sürümünü kullanıyorsunuz. Güncelleme upgrade yapmadınız, tanımayabilir. Tamam diyorsunuz. Bakın otomatikman ayrılmamış dedi. Yine bu bilgisayar altında gözükmez. Tekrardan gelelim isterseniz. Bakın F5'te yenileyim, gözükmez. Burada sağ tıklayıp yeni bir basit birim diyeceksiniz. Bu sihirbaz, burada da ileri diyorsunuz. İsterseniz bunu C, D, E şeklinde ayırabilirsiniz yine. Ben tek parça yapacağım bunu. Çünkü zaten harici disk. İleri diyorum. Burada yeni basit birim veya bir isim verebilirsiniz. Bende 2 tane HDD vardı. HDD 02 diyorum buna. Öbürüne 01 diyeceğim. Hızlı biçimlendir. İleri diyoruz. Daha sonra burada son diyoruz. Bu kadar. Yani yaptığımız tek şey bunlardan ibaret. Şuradaki komutlardan ibaret. F5 dediğimizde bakın burada çıktı bilgisayar altında. Özellikler diyelim. Tam olarak kaç megabayt falan olduğunu da buradan görebilirsiniz. Bakın az önce 931.202 idi herhalde bu. Şu an tam olarak oradaki kullanılmayan 200 megabayt'ta kullanabilirsiniz. Bu alanda daha işimiz kalmadı. Bunu kapatalım. Şuradaki komutlar önemli. Buradaki komutları tekrardan yazıyorum. Komut sistemini yönetici olarak açın. Komut sistemi yani CM'de yönetici olarak aç. Yani şu kısım komut sistemi. Daha sonra burada kullanacağımız komutlar sırasıyla şu şekilde: disk part, list, disk,
Diskler listelenince select disk artık kaçsa 1 ise 1, 2 ise 2, 3 ise 3. 0 genelde işletim sisteminin kurduğu disk olur, onu seçmeyin. Ya ben burada örnek olsun diye bir yapayım yine. Daha sonra clean diyorsunuz. Daha sonra bilgisayar yönetiminin altında o diski tekrardan gösteriyorsunuz.